Mabuja, kumenga siho nari ndakuzaniye amazi. Murakoze. Sha, jewe aho ni ibintu bikomeye. Mbere wari ufise umunezero. Mbe mabuja, ndakubaze. Niyo ndonyeye akanya ko kukubaza ijya nduru y'ujya mugore Hadi yambariye Hadi, warayumvise mw'ijoro? Yabaye ko nyine. Cyaranzika hari ikiriyo ngaha. Aji umwe. Ujya nyine. Ko je navyumvise. Mama asha wamenga nagahene ko barabaga. Je ndavuga ati: "None ibi ni biki?" Adia. Hadi, Hadi, Hadi nyene yararira, agahamagara na bosi mw'izina, nanamuhamagare chéri mw'izina, mw'izina, mw'izina uko. Uri mukuri. Sinari bwanaryame, niyo nari nkiheza no koza n'ibyombo, mvuga nti ati niburi buri nzoce mbyuka ndyamira, kuko ukuri naje ndarwa. Canke uriko urarota? Yababa, jewe ndota? Mu buzima bwanjye sinigera ndota indoto, sinzi ukuntu zisa n'ukuntu zicapuye. Adia umva akoma induru. Yariko ararira. Ahamagara Miraje. Abana mw'izina, mw'izina, Miraje, Miraje. Ndavuga: "Mama we, ibintu byakomeye aho umugore ahamagara umugabo mw'izina kweli." Asha, yaranzi ko ari ikiriyo, nazindutse ndaba ko ari ikiriyo. Asha, icyo nokubwira rero, uyu mugore yajya mbariye indara, aranagakumbagara, aragahwera, atatuzaniye agasema ngaha. Asha, muzoba mumbwira. Birandenze. Wari bwigere wumva inkokokazi ibika mw'ijoro? Reka nongere nkubaze, ni by'ukuri ibyo uriko urambwira? Nuko gusa mutanguriye telefone, nari kumufata amajwi y'ukuntu ariko araburuka. Mama we, urinze umbwira ko atana kimwe cyabaye mw'iyo nzu. Asha, Urambwira. Reka ngende, ibindindiriye si bike. Oh, nico gituma burya umugabo yaraye hanze ku muryango, ni kubera Adia, ni kubera ko yariko arakoma induru amuhamagara cyane. None ko umugabo wanje yamwishije ivyo bintu ntiyambwiye, ni kubera iki? Ah, sha, nico. Ko watevye n'ibiyi? Ewe, urazi mu barabara hari embouteillage. Nivyo vyawe misi yose. Ivyo vyawe sinzi, umengo ubucira inzira iko. Oya, hari embouteillage vraiment. Wowe nuko utazibonye, imodoka zari ziriho, urazi kugira ngo ndinde shika ngaha. Yo, niyacu yabuze mugenzi. Yataye sigara ama embouteillage cane, sigara ama embouteillage gose bite none. Mbega utambiye je sinzi, wewe hari igihe umuhungu wifata nk'umwana ntakubaje, ntushobora kuyibwira avuga ati: "Je reka ndamubwire sister uko bimeze gute bitarambwira bya bintu wa muti warakoze cane." Urabona ujya muti wampaye, narakoze nyine kurya nyine wabimbwiye nyine, asha ndawumuha nyine muri jus. Arawunywa wose, arawunywa arawumara, wose. arasigaje. Arawumara, araduka yasigaje, urabyumva? None Ariko kirahera. Rero kubera ukuntu wambwiye acamera, ntibirahinduka, mugabo ni buke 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 buke. Vyakweye. Yego, pole pole, sinzi ko none ujya muti banyoye ucuza ukora pole pole, buke buke cawe. Ubu yaje arambwiye ati: "Asha, vuba uca ubona ko yahindutse, uja mu ruhande rwawe ari we asigaye yumva." Ariko sinumva Oya, impamvu. Si cane no kuri, si cane. Ariko Ahubwo- yumviriza. Uwe kufise inda yiwe n'amahoro, uko ufise inda yiwe, gerageza, urumva ukuntu mwiyegereza. Asha, nimba wari ukuguru kukuriyo muhamagara, urumva, urabibona nawe. Ego. Kuko ubu wumva arakeneye umwana ari mu nda, ategerezwa kwegera. Jewe ndagerageza. Ategerezwa byanka bikunda kwegera. Ndagerageza kugira ndabe ko shogira iki kwaza araza akamba hafi, akarekana kiya kigore kindi. Nivyo bikenewe yuko kuba hafi, akumvire aba ari we. Ubu ho nyeje ntabwo bafise uko twagize Imana ugaca ushika usama. Nta chance vraiment, ndashima jewe. Nta bindi nkeneye, urumva aho uwo mwana je sinzi, murazi ko hari igihe mba niyumvira nkavuga ati bibasha ndamusabe umugabo ufubuza ngaha ayabarije ndakwitaho kugira ntibazohava baguha n'isumu ngo umwana wacu ave nukuriwe. Oya, ivyo uravyumviye? Ega wewe kumbura urankunda cane. Shareka, nkeneye yuko ubyara amahoro mu bebase. Uranyitayeho vraiment n'ukuntu nubwo uhora umunkarira ukandya umutima, Oya. Uranyitaye. Si uko kwangerega hagenda urukundo, rega mbona numva umengo uri gukora ibintu bitari vyiza, mbona umengo numva hagenda ukarira, kumba mbona ivyo ugiyemo atari vyiza, ariko kugira ucegeye wewe ndagukunda gose. Sha, ndagukunda, nanje ndagukunda cane. Erega. Unyitaho nukuri, ndagukunda gose. Ndagukunda cane. Hari ikintu jewe nshaka mbaze kandi muntegeye hadi icyatumye uno munsi mw'ijoro uza kundirira ku muryango, ukansiga nkabyuka ukansiga ku muryango w'icumba, ituro rikamfatira ku muryango w'icumba, ukansiga hariya mu mibu, mu mbeho. Ndashaka kumenya ni igiki washatse gushikako. Jewe hadi je nigeze nza ku cumbi wawe, mu cumbi wawe? Adi, umugabo wacu yigeze abesha mu buzima, iyo niyo ngeso ntamuziko. Vraiment, ico o ntacabaye. Ndibaza wewe wariko urarota ivyo bintu, je ntivyabaye. Wa mugore we. Ivyo novyubahuka? Wa mugore we, ntushobora kwigira incabwenge. Iyo bumenyi umwe bwari ikindi, iyo bumenyi umwe bwari ikindi, wa mugore we. Ati Urabyumva? ariko ushaka kudufata nk'abana. Ushaka kumbwira rero jewe ejo mw'ijoro je nduro waje kunkumira ku cumba, nkaza ukambwira ngo mama, ngo amashitani, ngo amadayimoni, ko urabona nicara nkarindira amadayimoni sindayabone. Nukuri wariko urarota, waraye urarota, si jewe, ivyo ntavyo nokora. Wega mukama w'ikigongo, umukobwa, mbega umukobwa besha, eh? Ati Hewe. Usabye ikigongo ukavuga ukuri. Farihana, sabe ikigongwe ku vyo ntakoze. Wewe ejo, wewe naje kundudira ku muryango wowe. Oya. Ejo. Ni indoto, wari urarota. Eh? Wari urarota nukuri. Ah, nico gituma Gaposho yabimbwiye uko nyene ubivuze, ko yamwumvise akoma induru ijoro ryose na Gaposho yakubeshe. Nenda kubaze Farihana, we wari mu nzu, Kaposha ari inyuma, wowe warigeze ubyumva? None vyokumva uri inyuma nawe atavyigeze wumva? Ego, je nabyo numvise, ariko umugabo ntashobora kubeshera. Wa mugore. Gaposho kubeshere n'umugabo wacu akubeshere. Bose bararose, Kaposho yararose, nawe wararose. Indoto zimwe. Yego, kusi ndavyumva. Tukarota bimwe rero. Aha erega abagabo babiri, ega abagabo barara kubiri bakarota bimwe. Adia, respect my dear, uyu ni mugabo wacu uri kurishura gutyo ni iki? Ni iki? Umusongo. Pole pole pole. Ndekura, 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 shaka kuvana shira umusonga. Gira icyo ukora. Shira umusonga. Urabe, gira icyo ukora wowe nawe. Ndabona ko babaye. Aja, mujane kwa muganga. Tugende ku modoka basi, mujane kwa muganga, sibyo? Ndeka. Icyo ukora wowe. Ndabona ko ariko arababara. Uyu mukobwa ni mubeshi. Wowe uguma kuvuga ibyo bintu, ariko ari igihe ushobora no kudupfiraho ngo ni umubeshi, ni umubeshi. Ntuzi ko afise imbanyi? Ntuzi ko afise imbanyi? Ushaka ko tubura umwana wacu? Uyu mukobwa ni umubeshi. Basi kubwanje murabe, nabigusabye kuko Nyumviriza. dushobora kubura iriya mbanyi kandi Nyumviriza, nyumviriza wa mugore we. Nyumviriza. Uyu mugore ni umubeshi. Nta bindi. Genda ubembereze wewe. Genda ubembereze jewe. Yanyankiye, nashaka ko mukoraho. Chéri, mbabarirwe n'umurabe. Reka. Adia. Bye. Bisous, bisous. Mwah. Sawa. Kaposho? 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 Sabwe mabutse. Arengutse. Sa? Ubu nyene ngaho kwanza. Va ku ntebe. Urazi intebe amahera aguzuye? Urayazi wewe? None nanje ndakubaze ko wajya wisanga ngaha najya usanga ngaha, urazi agaciro k'iki gitambara wowe? Nakonzi? Nakonzi? Wewe urigira umunyabwenge? Hewe? Urigira umunyabwenge gose wewe. Ufise ugufi nk'inyundo. Aho nta n'isoni wewe. Urigira umunyabwenge we, sinzi ukuntu umeze. Ukungana n'ukuntu ubwenge bwawe bungana. Urabona? Umva ndakubwira ikintu kimwe. Urakora byumva? Aho uza wita mu mata nk'isazi. Uravyumva? Uza wirengagishwa uvuga utuntu umengo bagutumye. Yo, ndakubwira ikintu kimwe. Kwanza haguruka. Haguruka. Umva ndakubwira. Uriko uravyumva? Ntazosubira kumva. Uriko uravyumva? Ntazosubira kumva. Uyogoye. Uja kubwira nyoko buja ubujambo. Canke databuja wawe. Nzokumena. Nta isoni. Wowe urigira ngaha na juwa, ukigira ubuntu bw'ubuyuwayi ngaha. Eh? Wigira BBC kawuza miryango ngaha iwanje. Nta soni. Ariko rero icyo nakubwira ntaguca. Burya ineza yitura iyindi, ariko uravye urya muvyeyi ukuntu uriko uramubuza amahoro. Muvyeyi wawe? Ni nk'umuvyeyi wanje kuko arangaburira, ariko mabuja, burya rero aho ukubitije agatima ariko cyangwa ugakubitiza amaso inyuma kandi wibuka wiyumvira ko aha uri watejwe n'uwana bitumye n'urya mufasoni ubona, ariko ugira umukorere amabwa ububwa vraiment wo kubona neza mu maso kuyadura kamarayika ku mutima. Ndi shetani rero. Ndi shetani. Ndi shetani. Je nabyo. Ndi shetani. Nabyo. Ndi shetani jewe. Ndi shetani. Sinavuze kuri We. Wewe. Hey. Ariko gusa icyo nokora, Ugira ico wubaha. Imana dusenga tutabona, ariko tukayibonera mu byo dukorera, ariyo yagukoreye ibyiza ikakuzana nga muri uru rugo wace warameze nabi, ariko ubu ubundi usigaye utagase. Ziba. Ziba. Gase. Ariko icyo nokubwira gusa, icyo udashaka ko bagukorera ntukagikorere mugenzi wawe. Umviriza, umviriza. Ubu nyene mbona umvuye mu maso. Fimba ya Zihuta. Fimba ya Mungu, fimba ya Va mu Mungu maso. hailiaki kama Va mu maso. Fimbo ya Mungu hailiaki kama bunduki. Inkoni y'Imana ntivuga nk'inkoho ati pa, nawe izogutwika igukubite yishurira ujya muvyeyi. Reka mpore kuri wewe muhimbiriwe. Va amaso. Tu, hariya. Ubugufi bwiwe ni nk'inyundo. Ariko nzokama mvuga ukuri. Igitwe kikunanira. Urabona?